Sai, ʻoku anga fēfē leva hano fakakakato ʻia Sīsū ʻa e fituʻi talanoa ko ē ʻo e fā ʻi kosipeli? Manatu ʻetau fononga mai ko eni ʻoku tau hanga ʻo fokotuʻu ʻoku ʻi ai e fituʻi talanoa makatuʻunga ʻoku fatu ai ʻa e ngaahi kosipeli ʻe fā. Fatu ʻa Mātiu, fatu ʻa Maʻake, fatu ʻa Luke, fatu ʻa Sione. Pea ʻoku tau hanga ʻo fokotuʻu ia ʻo fakamahino. Ka ʻoku anga fēfē leva hano fakakakato ʻia Sīsū ʻi he fituʻi talanoa ko ia, ʻa ia ʻoku makatuʻunga ai hono fatu e fā ʻi kosipeli? ʻOku anga fēfē hano fakakakato he fituʻi talanoa ko ia ʻa e ngaahi talaʻofa ko ē ʻo e Fuakava Motuʻa? Sai, ʻoku ou fakaʻamu ke fakamahino ʻaupito ʻaupito e meʻa ko eni. Ko e ʻuluaki, ko e Fuakava Motuʻa, ʻoku ʻikai maʻu hono ʻuhinga ʻana ʻiate ia pē. ʻOku ʻikai ʻaupito. Ko e pau ke ni nau vilitaki mai tokua ke lau pē Fuakava Motuʻa ia ʻo hangē pē ha tohi pē naʻe faʻu pē kiate ia. ʻOua. Te u tuku atu e ngaahi ʻuhinga ʻanai. Ko e ngaahi ʻuhinga taupotu ē. Koeʻuhi ko e hoko mai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea kapau ko e ʻOtua ko e ʻAlo ia, ko e ʻEiki ia ʻo Tēvita. Tēvita ʻoku fakatefito ai e puleʻanga e Fuakava Motuʻa, mo e palōmesi ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻa eni ʻoku hoko mai ʻa Sīsū ʻo tala mai. Kapau ko ia, ʻoku ne tala mai kiate kitautolu, ko e Fuakava Motuʻa ʻoku fakakakato he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, taau ʻaupito mo kitautolu ke tau fanongo ki ai. Ko e taʻetui pē ia, ko e kau taʻetui pē ʻoku nau vilitaki ʻo pehē tokua ʻoku ʻikai ha fekauʻaki ia ʻe taha ʻa e Fuakava Motuʻa mo e Fuakava Foʻou. Sai, fanongo Mātiu vahe 5 veesi 17 ki he 18. ʻOua te mou mahalo kuo u haʻu ke tāmateʻi ʻa e lao pe ko e tohi palōfita. Naʻe ʻikai te u haʻu ke tāmateʻi ka ke fakakakato. Ko au ē ʻoku ou tala atu, lolotonga ʻoku teʻeki mole ʻa e langi mo māmani, heʻikai mole mei he lao ha mataʻitohi ʻe taha, pe ko ha foʻi kohi, kae ʻoua ke fai hono kotoa. ʻA ia ko e fakakakato, ko e pau ke fai hono kotoa, foʻi mataʻitohi kotoa pē. Pea ko Sīsū ia ʻoku fai ai hono kotoa ʻo e ngaahi talaʻofa kotoa pē ʻa e palōfita mo e lao, pea mo e tohi Saame, ʻa e ngaahi tohi ʻo e Fuakava Motuʻa. Mahuʻinga ʻaupito ke fakatokangaʻi e meʻa ko ia. Koeʻuhi, ko e ngaahi meʻa hangē ko e feilaulau mo e ngaahi meʻa pē, ʻoku ʻikai ke tau toe fai feilaulau ʻaki e fakamanū he ʻaho ni. Ko hono ʻuhinga, he ko Sīsū fakakakato e feilaulau ko ia. ʻOku ʻikai ke tau toe feinga ke langa ha temipale ʻi he ʻaho ni. Koeʻuhi ko e ongo temipale lōua ko ē naʻe langa he kuonga e Fuakava Motuʻa, naʻe sio fakalaka lōua mai pē ki he temipale ko eni ko e sino e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi naʻe holoki, pea toe fakatoetuʻu ʻi hono ʻaho tolu, pea hoko ia ko e maka taufatunga motuʻa. Ko e maka ia, ko e makatuʻunga ia ʻoku langa hake ai ʻa e fale fakalaumālie ko eni ʻoku tau kau ki ai, ko e temipale ia hono tolu, ko e temipale ia ʻo e ʻOtua, ko e temipale ʻo e ʻamui. ʻIkai ngata ai, ʻoku tala mai pē kiate kitautolu ʻe Sione vahe 5 veesi 39 mo e 40, mou hakule e Tohi Tapu koeʻuhi mou mahalo ʻoku tuʻu ai hoʻomou maʻu e moʻui taʻengata. Pea ko ia ia ʻoku fakamoʻoni kiate au. Ka talaʻehai ʻoku mou loto ke haʻu kiate au ke mou maʻu moʻui. Sai, ʻa ia ʻoku ʻikai ke tau loto ke haʻu kia Sīsū, tau hakule e Tohi Tapu ke tau pehē ʻoku maʻu e moʻui taʻengata, ka ʻoku ʻuhinga e Tohi Tapu ia. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻa Sīsū eni ki he Tohi Tapu Fuakava Motuʻa. ʻUhinga e Tohi Tapu Fuakava Motuʻa, ke ne ʻave kitautolu ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ke tau maʻu moʻui. Sai, tā ʻoku ʻikai maʻu ha moʻui ia ʻi hono hakule pē ʻo e Fuakava Motuʻa maʻa e Fuakava Motuʻa. ʻOku ʻikai maʻu ha moʻui, ʻoku ʻikai ke lava ia ke ne fakamoʻui ha taha. Koeʻuhi naʻe ʻikai ke ʻuhinga e tohi ia ke lau pehē. Talamai ʻe Sīsū ko e tohi ia ʻoku fakamoʻoni kiate au. ʻA ia heʻikai lava ke tau ʻiloʻi ʻe tautolu e moʻoni ko ē ʻoku tuhu ki ai e Fuakava Motuʻa, kae leva ʻoku tau haʻu ʻo maʻu e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko Sīsū Kalaisi fakamoʻoni ki ai ke tau maʻu moʻui taʻengata ʻi hono huafa. Ko hono tolu, talamai ʻe Paula e meʻa tatau pē. ʻA ia ko Mātiu ē, Sione, mo Paula. He neongo pē ʻoku fiha e ngaahi talaʻofa ʻa e ʻOtua, ka ʻoku tuʻu kotoa pē ʻiate ia, ʻia Sīsū, hono ʻio, ko ia ʻoku fou ʻiate ia foki hono ʻēmeni, ke ai ha ongoongolelei ʻe hoko ki he ʻOtua ʻiate kimautolu. ʻA ia, ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito ia. Ko e ʻio mo e ʻēmeni ʻo e talaʻofa kotoa pē ʻa e ʻOtua Fuakava Motuʻa, maʻu ia ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia, ʻoku mātuʻaki taʻeʻuhinga ʻaupito hono lau pē ʻo e Fuakava Motuʻa ʻoʻona ʻiate ia pē. Ko e niʻihi ʻoku nau pehē, kau ʻoatu e ngaahi ʻuhinga lalahi ʻe fā ko ē. Ko e niʻihi ʻoku nau pehē tokua ko e ʻuhinga fakakalisitiane eni. Kau tala atu kia moutolu, ko e ʻuhinga ʻoku toʻotoʻo mai e kau tama ko eni ʻa Mātiu, Sione mo Paula, ko e kau tangata Siu kotoa kinautolu. Ko e kau Siu eni ko hanautolu e Fuakava Motuʻa ʻoku nau tala mai kiate kitautolu. Pea mo Sīsū ko ia ko e Siu mo ia. Ko e folofola ē kuo ʻai kakano. Lau ki ai ʻanai ange. Ko e sio faka-Siu eni ki hono fakakakato ʻo e Fuakava Motuʻa. ʻA ia ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke tau pehē ʻo ko e meʻa faka-Kalisitiane pē. ʻIkai ko e meʻa faka-Kalisitiane. Manatuʻi ko e lotu ko eni ʻoku lau ko e Kalisitiane, ko e lotu ia ʻo e Mīsaia ʻo Haʻa Siu. Ko e kau muimui kitautolu ʻo e Mīsaia ʻo Haʻa Siu. ʻA ia, ko e sio faka-Siu eni ʻoku ou ʻoatu. Ko e meʻa ʻoku talamai ʻe Sīsū, meʻa ʻoku talamai ʻe he kau tangata Siu ko eni, Mātiu, Sione mo Paula mo Sīsū. Ko ʻenau Tohi Tapu, naʻe ʻuhinga hono ʻomai ʻenau Tohi Tapu ke lau ʻo fakamoʻoni ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ka tau moʻui ʻiate ia. Ko hono ua, ko Sīsū e folofola kuo ʻai kakano, kātoa e folofola kotoa pē ʻa e ʻOtua he kamataʻanga ʻo fai mai. Ko hono fakaʻaikakano eni ʻi he ʻEiki ko Sīsū, ʻia Sīsū ʻo Nāsaleti. ʻA ia ko hono ʻai ʻe taha, ʻoku tau ʻilo, ʻoku tau sio ʻo ʻilo ʻa e moʻoniʻi meʻa ko ē ʻo e folofola ʻa e ʻOtua. Kātoa e ʻū meʻa kotoa pē naʻe folofola ki ai ʻa e ʻOtua he Fuakava Motuʻa, ko hono moʻoniʻi meʻa ē. ʻA ia ʻoku hangē ko e laʻitā, pea mo e moʻoniʻi meʻa ko ē ʻoku faitaaʻi. Kapau te u faitaaʻi hoku mali, te u ʻalu mo e laʻitā, ka kapau te u foki mai ki heni, ʻe tuku e laʻitā ia, ko ʻi heni mo hoku hoa. Sio? ʻA ia ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito kiate koe ke fakatokangaʻi. Ko e moʻoniʻi meʻa ko ē, ko e laʻitā e Fuakava Motuʻa. Ko e moʻoniʻi meʻa ko ē ʻoku ʻuhinga ki ai e Fuakava Motuʻa ko Sīsū Kalaisi. Koeʻuhi ke tau haʻu ʻo tuku e laʻitā hē ka tau maʻu fāʻofua he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ke tau maʻu moʻui, ko e folofola ia kuo ʻaikakano. ʻA ia ko e ʻuhinga hono ua, ko e ʻuhinga hono tolu. Manatuʻi ko e kovinānite motuʻa ē ʻa e Fuakava Motuʻa. Pea lolotonga ʻenau ʻi he kovinānite motuʻa, talaʻofa e ʻOtua he taʻu ʻe 600 kimuʻa ʻia Kalaisi. ʻI he palōfita ko ē ko Selemaia vahe 31, ʻe ʻi ai e kovinānite foʻou. Ko e kovinānite foʻou ko ē, ko e lao tatau pē ko ē naʻe foaki, ka ʻe tohi ia ki loto ʻaki e Laumālie ʻo e ʻOtua. Pea te ne ʻomai mo e ivi ai ke tau fai ʻaki. ʻA ia, ʻoku mahino ʻaupito pē kiate kitautolu, ʻoku siofaki mai ʻa e kovinānite motuʻa ki he kovinānite foʻou ko hono fakakakato ia. He kapau ʻe ʻikai, ʻoku kei tohi pē ʻi tuʻa e meʻa, ʻoku tau kei talangataʻa pē, ʻoku tau kei liʻaki pē tautolu e ʻOtua mo ʻene folofola. Ka ʻoku ʻi ai e siofaki mai, sio fakalaka mai ʻa e kovinānite motuʻa ki he ʻaho ʻe fai e kovinānite foʻou, ko e folofola ʻa Sīsū, ko hoku toto eni, toto e kovinānite foʻou, lilingi maʻamoutolu mo e tokolahi, ke lava ai e fakamolemole angahala. Hono fā leva, mo e meʻa ko e hako ko ē ʻo ʻĒpalahame ko ē Fuakava Motuʻa naʻe toko ua. Ko ʻIsimēʻeli pea mo ʻAisake. Ko ʻAisake, ko ʻIsimēʻeli ko e hako ē naʻe hoko fakakakano mai. Ko ʻAisake ko e hako ē naʻe hoko mai ʻi he funga ʻo e talaʻofa. Ko kitautolu ko eni kuo tau hoko ʻia Kalaisi Sīsū, ko e fānau ʻo e palōmesi ko ē naʻe fai kia ʻĒpalahame. Fakamonūʻia ko ē naʻe fai kia ʻĒpalahame, talamai ko hono hako ʻa Sīsū Kalaisi, talamai ʻe Paula Siu. Siu ko Paula. Naʻe talamai kiate kitautolu, ko e hako ko ē ʻo ʻĒpalahame ko ē naʻe ʻuhinga ki ai e palōmesi ko Sīsū Kalaisi. Pea koeʻuhi ke tau haʻu ʻo tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, kuo tau hoko ai ʻia Sīsū Kalaisi ko e ʻea. Ko e ngaahi ʻea ʻo ʻĒpalahame mo e palōmesi ko ia. ʻA ia, ko e meʻa kotoa pē naʻe lea ʻaki ki he hako ʻo ʻĒpalahame ʻi he Fuakava Motuʻa, ʻoku lava ai ke ʻomi kiate kitautolu. He kuo tau kau mo kitautolu he hako ʻo ʻĒpalahame. Ko e meʻa ʻi hono fakakakato e palōmesi kia ʻĒpalahame ʻi hono hako ko ē ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia, ʻoku fakakakato ʻa e meʻa kotoa pē ʻo e Fuakava Motuʻa ʻi he fituʻi talanoa makatuʻunga ko eni ʻoku fatu ai ʻa e Fuakava Foʻou, ʻa e talanoa ʻa e ngaahi fā ʻi kosipeli. ʻA ia ko e fituʻi talanoa, talanoa e papitaiso, talanoa hono veteange kitautolu meia Sētane, ʻa ia ko e ngāue fakafaifekau ʻa Sīsū, talanoa e pekia ʻa Sīsū, talanoa ʻene toetuʻu, talanoa ʻene hāhā holo, talanoa hono pau ke malangaʻaki ia ki he fakamolemole angahala ki he ngaahi puleʻanga kotoa pē, mo e talanoa ʻene hāʻele hake, ʻafio he toʻomataʻu pea toe foki mai ke fakamaau e kau pekia mo e kau moʻui. Te tau sio ki ai heʻetau polokalama hoko.